Sepi banget nih, ada kemana sih? Bang, Isyali, mana bang? Habis dari warung ya, USG. Bagi dong bang. Tapi udah habis. Saya bang mau poin. Ngadeng lu. Teh, aku pengen banget pergi haji. Kira-kira bisa gak? Bisa baik kalau Allah ngizinin mah. Ilok teh. Lah, iyalah. Ilok teh. Lah, itu si Ilyas. Ilyas sini dah. Apaan? Ilyas dari mana toh? Sama main. Main sama siapa Ilyas? Dewi teh main apaan teh? Ilyas sudah mandi ya? Udah dong. Untuk ganteng. Aku juga. Udah pak, sinilah kongko. Tete. Ada apa ya? Gimana? Dari rumah Ilyas. Kita main yuk. Ah. Main apa sih? Ilyas, udah sore. Main apa? Aku bingung. Umpet tak umpet aja Ilyas. Enggak ah. Aku takut diculik. Siapa yang nyulik sih Ilyas? Iya sekarang mah lagi musim orang jahat ya. Iya, bohlam aku aja hilang. Iya, malah musim penyakit juga. Iya, kemarin mamaku nengokin orang sakit. Sakit apa emang? Ah, Sakit stroke, Yas. stroke kan berat banget. Ilok, jelas ember aja berat. Apalagi stroke. Mana ada, Pak? Pede.